auron diron plenan la luno vele navigis, cae iom post iome la charpentado progressis. La shipo profiligis cae ripoi cornis aeren, dum ili laboradis sencese fide tenace. Kiel formicoi nigrai sum varma suno somera, pesain hordeain grainoin al sianesto trenadas, neniom riposante gis sun subira crepusco, cae el auroro nova al longa tasco reiras, gis fine human heimon plugilo sulce detruas, de viro quius vitas super camparoi ebenai. Tiel clopodis silve la tribanaro de Dilmun cun daura persistemo cae cun obstina curaggio.